Dulu orang Batak itu malu untuk bercerai. Tetapi sekarang bisa kita jawab bersama ya. Bahasa idok na julu tung masay maila halak kita Batak molonung nga tung marsirang. Alana molonung nga marsirang tung maila di mana maradopod dong at tubuna boruna naksongoni tarlumobi maradopon hula-hulana. Alana molojol manajolon masay dijaga do harga dirina, dijaga do kehormatan di margai, daksongon nuay ngobe, molo adok saotik perselisihan, nungay torhatop-patop mangido sirang. Alay molo najolo tung masay jamok day. Bahkan molo najolo tupait pe songopogu permasalahan di parrumah tanggaon na di palapalay do manaon na siti. Alay molo setar taon na be di padomu ma ima dalihan na tuluy asa laho paturehon padinggaton asa anggiat une muse denggam muse parrumah tanggaon na alay molo saunari taida ma nunga be godang nguay kalak kitaon soiboto be makona soiboto be ilana molo nunga sirang. Justru molo nunga sirang imana olo be muse bangga sape dibain tu media sosial di pabua di parwaroa muse suamina bahkan bangga imana muse naung marrumah tangga manang mangoli manang namuli. Baik kamu majo pada muna memang tung beda do wida dianggo halak kita saunarion tunajulu. Lebih sangap do pe jol manajulu daripada saunari. Horas madihita.